Ҫулталӑк ҫемйи конкурс ҫӗршыв шайӗнче кӑҫал саккӑрмӗш хут иртрӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Яковлевсен ҫемйи хӳтӗлерӗ. Вӗсем йӑла-йӗркене упракан ҫемье ята ҫӗнсе илчӗҫ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Ашшӗпе амӑшӗн пултарулӑхӗпе ӑсталӑхӗ ачисенче те пур. 28 ҫул пӗр сукмак такӑрлатакансем 5 ача ӳстереҫҫӗ. Вӗсене мӗн пӗчӗкрен ҫут ҫанталӑка юратма, упрама, сыхлама вӗрентеҫҫӗ. Ҫемье тӗрекӗ Александр Яковлев Чӑваш Енри халӑх ӳнер ӗҫӗсен ӑсти. Вӑл хӑва хулисенчен сӗтел-пукан, ҫуртра усӑ курмалли хатӗрсем ӑсталать. Вӗсемпе республика чысне ҫӗршыв шайӗнчи фестивальсенче хӳтӗлет. Засовываем. Вот сюда смотрите. Вот засунули. Прижали. Положили. Теперь с другой стороны засовываем. Все, мы их зафиксировали с вами. Хулӑран япала тӑвасси ҫамрӑк ӑрушӑн та кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа Александр Яковлев ҫак ӗҫе ачисене те явӑҫтарать. Пӗлӳ паракан учрежденисенче ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерет. Унӑн мӑшӑрӗн Татьяна Яковлевӑн ӗҫӗ те пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем валли ҫӗнӗ кӗпесем ҫӗлет. Вӑл кӑҫал Раҫҫейре чи лайӑх дизайн ӑсти ята ҫӗнсе илнӗ. Ҫак ӗҫе юратнӑран хӑйӗн тумтир ательйине уҫнӑ. Амӑшӗн профессийӗ Диана хӗрне те килӗшет. Ҫавӑнпах вӑл дизайн ӑстин ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӗве илме Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Хитрелӗхе юратаканскер ӑмӑртусенче те пӗрре мар хутшӑннӑ. Сӑмахран, кӑҫал вӑл Раҫҫейри илемпе пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Яковлевсен ачисем пӗчӗкрен вӑл е ку ӗҫе юратса ӳсеҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ. Матвей программа шутласа вӑйӑсем тӑвать, бокспа кӑсӑкланать. Милана ҫут ҫанталӑк илемне хут ҫине куҫарать. Кӗҫӗнни Демид вара пластилинран тӗрлӗ кӳлепе ӑсталать. Ҫулӗпе кӗҫӗн пулсан та арҫын ача пӗчӗк пайсене тимлӗх уйӑрать. Нумай ачаллӑ ҫемьере туслӑх, пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра пулӑшасси малта. Дмитрий Яковлев аслӑ ывӑлӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ ашшӗ-амӑшӗ еплерех воспитани панинчен килет, несӗлсене хисеплени йӑх аталанӑвӗн никӗсӗ. Яковлевсен ҫемйи ҫак шухӑша тӗпе хурать, йӑла-йӗркесене пӑхӑнса пурӑнать. Александрпа Татьяна Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Йӳҫкасси ялӗнчи тӗп килне куҫса килме ӗмӗтленеҫҫӗ. Кашни ҫулах таврари ҫырмасене ҫирӗплетме ачисемпе унта йывӑҫсем лартаҫҫӗ. Кил-ҫурт таврашӗнче тӗрлӗ ӳсен-тӑран ӳстереҫҫӗ. Утарта вара хурт ӗрчетеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.